uap air. Aku mau cerita nih, kemarin anak aku Alea itu lagi pilek, terus kita pakein terapi uap air. Alhamdulillah nih, proses penyembuhannya jadi lebih cepat. Yuk kita cek videonya. Pertama, kita siapkan panci yang sudah diisi air. Rebus air sampai mendidih. Setelah itu, tuangkan air yang sudah mendidih ke dalam wadah atau baskom yang sudah kita siapkan. Selanjutnya, masukkan minyak telon atau boleh juga menggunakan minyak kayu putih sebanyak 2 tetes. Fungsi minyak kayu putih atau minyak telon ini sebagai aromaterapi dari uap air. Pastikan bayi dalam keadaan tenang untuk bisa dilakukan terapi. Lakukan terapi uap air selama 2-5 menit. Setelah itu, atur posisi bayi agar uap bisa terasa sampai ke bayi. Bisa juga dengan posisi tummy time, tapi pastikan mata bayi terhindar dari uap. Apabila dirasa terapi uap belum maksimal, ulangi terapi 2-3 kali sehari. Terapi ini bertujuan untuk melegakan pernafasan pada bayi. Apabila cara tersebut sudah dilakukan namun bayi masih pilek, sebaiknya mom segera konsultasikan ke dokter. Jadi moms, terapi uap air yang saya lakukan ketika anak saya lagi pilek. Jika video ini bermanfaat, silakan di like, share, dan jangan lupa untuk di subscribe ya. Sampai jumpa di video selanjutnya.